Napata Nabitta, "Iza samat Ramadan dahiran faqarraba atiya." Majeppu wenni-wenni tu mennang naddampoi Puang Ta'ala sininna engkae pigau'i amala-amala ramalangnge. Dengan syarat nomor siddi, "Man shoma Ramadana imana wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Narekko engka tu mennang meloko itarima toba'mu, engka laloko mappuasa nasaba teppe mattongeng-tongeng, gangkanna Puang Ta'ala naddampengko tu mennang. Yang kedua, "Man qama Ramadana lailatan," narekko engka tau mattongeng-tongeng patettongngi ibadah esso wenninna lalenna uleng Ramalang, majeppu tabbukkai addampengenna Puang Allahu Ta'ala. Namasabiki hadir. Naiya namelo lellungnge, nasaba mage siaga egana matti tau mappuasa, dega nalolongeng sangadinna lupungi nadekka. Natigana masabiki hadir supaya iyaro addampenna Puang Ta'ala natarima iyaro sininna tobatta. Engka laloki iyanaritu, "Iza sabatu anna tariqata illa shalah." Majeppu engka kutu mennang pamegaiwi sempajang-sempajammu ri saliwenna sempajang parellumu. Tabayatu mutasyakirah wa annaka bi salatatil hamsa tara. Sibole-bolenna pamegaiwi iyaro sempajammu engkae berumur 53 taung. Ya. Ya, narekko tanena sidewe kasiaki massempajang na sisessuwenninna 17 rakaat. Dena naberlaku idi tau berumure. Nasa Nabitta, sibole-bolenna pamegaiwi sempajang tambahammu. Iyanaritu sempajang patanrakang sunna riolona rokoe. Dua rakang riolona subue. Dua rakang purana magaribi. Dua rakang purana isya. Dua rakang riolona assarae. Nennia ipigau'ni iyaro sempajang duhae, nennia ipigau'ni sempajang laingnge, gangkanna engkai 40 iyaro amala-amala sempajatta, terutama iye ri lalenna uleng Ramalangnge. Namasabiki hadir, magi nappatu-patukengngi supaya idi berumure engkai natarima addampetta Puang Ta'ala ri lalenna uleng mapaccingnge. Nasaba narekko tu majjello ri lalenna iyaro sempajang tahiyatul akhir, mattahiyaki, tetteki majjello. Ya, majjelloki. Ya, iyaro majjello, fa habba man sya, wedding ko pattai taro, fa engka lana, nika sarana harus mallebbani iyaro yolo. Fa annu tu saka'a, wedding to ko lebo'na uttue, yang penting mallebbani matta. Karena masa tubuh kerabankan. Jadi tellu pendapat. Tega wettu tu majjello. Iya, tega wettu tu majjello. Iya, engka to pendapat asal asyhadu an la ilaha illallah tappa majjello ni. Engka to majjello narekko makkeda illallah majjello ni. Engka to tabayyatna bi tayyati sya'ah, mappammula mattahiyana majjello ni. Nagangkanna masabiki hadir, iye masarro mariingerangngi, iya ipammulaini tu majjello narekko tu mattahiyana. Amma iya lupai asyhadu an la ilaha illallah tu majjello, iyarega illallah nappa tu majjello. Narekko meloki amang, ajjello memani, pajjello limatta ri lebo'na poppatta, iyarega lebo'na uttuta, supaya magai, supaya dena gaga makkeda uppanna weddetta majjello, ya illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, magi ero iyaro jelloe, makkeda Puang Ta'ala ri Nabitta, iyanatu berumur 53 taung, sibolek-bolekna iyaro ipamigei sempajatta. Ya, tite 50 iya, majjelloki makkoe, narekko angka Arab, iye nomor 5. Iye umur tellu, satu, dua, tiga, jadi 53. Jadi, narekko engka tau de' najjello, batang de' tettong sempajanna umur 53 tahun, pamai batta ana kira tasya'a, majeppu iyaro nasuni tu selleng. Jadi, narekko majjelloki berarti titetta iya lima, angka lima ini, ya, bahasa Arab, angka Arab, iye lima, iye tellu, 53. Jadi umur 23 tahun, hati-hatiki, harus maga ipamigei sempajatta. Taniana berlaku ero sempajanna naik 17 rakaat. Niga ipamigei, terutama di dalamna ulama paccingi. Jadi itu selama sedikit hari, nawedding tabbukka addampengenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Nama sedikit hadir. Ya. Karena mata sabila ila salamta jami'atul Ramadan. Majeppu narekko engka tau pamigei sempajanna laleng Ramalang, sibolek-bolekna itu tauwe mate nennia makanja appangujunna narekko mangolo sirajana Puang Allah. Jadi makanja appangujunna. Ya, siddi sahabatna Nabitta. Ya, rajin mabberjamaah subuh dan nonton Ramalang. Itella Nuaim. Iya Nuaim, Nabitta iyaro nalai wettu ya pada-pada iya yase. Ya, iya pernah kama tau narekko engka Nuaim. Nalebbi to wettu Nuaim makkeda, ko engka Nuaim pole, ya, timur sunnah atau ya sebelah kanan di masjid. Ya, narekko engka Nuaim, pura masuk dia sunnah, langsung kita perintahkan supaya kamu. Nengka nasewwa wettu iya Nuaim, de'gaga mabberjamaah subuh. Ya, iyanatu tujuanna imangnge, narekko pura mabbersella lo atau lo bio, naita jamaah. Mama sabiki hadir, iritai mana de'gaga yang perlu yakkutanang. Nakkutanangngi, magi nappa de'gaga Nuaim? Makkutana saba amma yatal baiti Nuaim tarakka. Engkaga misseng bolana Nuaim? Engkaga misseng? Tajellokekka, talo sibawa mite magi nappa na de' nabberjamaah subuh Nuaim pada Ramalang. Iya, ternyata masa bikin hadir. Ya, loni iyaro maga, loni Nabitta sibawa sahaba'na. Ternyata lettu ri bolana iyaro Nuaim, 3 jang nalaleng Nabitta nappa lettu. Bayangkan, esso-esso, subuh-subuh, 3 jang, iyaro Nuaim lo mabberjamaah, siddie masigi wettunna masa Nabitta masa. Naga masa bikin hati kan kejadian. Lettu ri olona babanna bolana Nuaim, massu benena. Ya, makkedai Nabitta, "Labatu Nuaim tarabata bis salatil fajar." Magi nappana Nuaim penne ro Ramalangnge de' nasempajang subuh, magi? Makkeda benena, "La ya Rasulullah, taharrata anna billahi samaniyatu birr." Taddampengka riolona subue, riyobbi kasi Nuaim mangolo ri Puang Allah Ta'ala mate. Mate. Bayangkan, iye mana dena nasempajang subuh mate tongeng. Ya kan, maka kita lamma ya ta'annaka Nuaim, engkaga tanda-tandana melo mate Nuaim. Makkeda benena, jaga surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Amma yattabi'u bil wasiyati tuqa." Engkaga wasiat, engkaga napau? Makkeda benena, "Engka." Aga napau? Nuaim wettunna mada. Nomor seddi naseng benena, "Wala maya tabana sussuha." Iyaro tappusa-pusa nasaba lecci nyawana, napuada iyaro lakkekku naseng Nuaim makkeda, "Magi namacawe, magi namacawe, magi namacawe?" Iya, makkeda Nabitta, "La tuharratu sakratul maut tabiyata sab'ah." Narekko tu sakaratul maut, iritani iyaro sininna pura ipigau. Iya, tumanenna dede ipigau. Makkeda Nuaim, "Magi namacawe ni?" Nabitta, magi nakkoro Nabi makkeda magi macawe, makkeda magi namacawe mungkin mabbere jama. Padahal maka 3 jam nalaleng nasemmu macawe. Jadi masuk di hadir. Ini macam pole bolana, mai bolana pole masigi ya. Terutama ni pole rajin-rajin mabbere jama, terutama supaya sulutta ri lalenna uleng Ramalangnge supaya tabbukka iyaro addampenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, aga naseng Nabitta siaga. Makkeda Nabitta naseng, "Man syakana qa'imatud duha." Iyaro napola pitu makkedana, magi natania baru. Magi natania baru. Ya, maka Nabitta, engka siwa esso. Iyaro muai maga. Inaritu pura mabbere, niki tania baru nabbere. Ya, biasa narekko idi, ya, terutama ya, yolo tomatoatta yolo, ya, tomatoatta makkunrai dari, ya, yero ori massusungnge, ita riolo korban temu, ya, panne mallappo pada lawarie, nappa panne palastik nangkoi mate sibawa lakkainna. Ya, engka te mate te tapake, naseng engka patama napake. Padahal nakkeda Nabitta, "Tamayyun muhabbatu amma yati'a." Sininna perlengkapanmu narekko manre ko sibawa keluargamu, harusnya iyaro baru-baru mupake. Ya, aja napake tabung baso, iyaro mangkok depan lagi. Mata napake. Ko ini perlu masuk ke hati. Jadi, itu yang kedua, jadi yang baru, yang ketiga, yang apa? Benena yang mati, anasa miyata, taharratun kalam. Mati dia mega. Maka Nabitta, nappi maka magi mega. Setia lemah sempajang subuh nangi, tayyituhunaka min sadaqah. La haqqatu salah. Iyaro narekko massempajang subuh, tette'i, ya, matteppangi dina namo mani siaga ciddi'na. Ya, maka jadi paitana kita, ya, walaupun diga pangeda subuh, diga celengan laleng yolota, iyaro maga masabu malebbi terutama no ramalangnge, ya, weddingngi pigau takkapota pole masigie, pole bolata lo masita masigie, sebelum masuk sunnaki, ya, tappa meni kita. Makkotoro masa fikih hadis, de tenggerangi ya, purapi massempajang subuh tauwe teteppang, la taharratul masajid ya tukhra. Ya, de nappa musalai babanna masigie, narekko engka de tapi teteppangi nappa bisi. Ya. Siaga egana, terserah kita. Mungkin iya makanjae, ya, subuh-subuh dicalla teteppa. Mari dia nam salah satu setapak bola, sumbangan mesti, sumbangan mesti. Jadi, kamu harus pikir hati. Jadi, apa yang umur maga? Ternyata, guys, ternyata ini sempajangnge, sempajang subuh, ini napa sempajang subuh anu ramalangnge. Mega manfaatna, makanja kamatingengnge. Iya, makanja kamatingengnge. Nama seperti hadis ya. Ya terakhir, naseng Nabitta. Wa anna qadatu ummatallah. Narekko melo patabukkai addampenna Puang Allah Ta'ala. Wasilatu amma yaqabiyatul lamma. Sibole-bolenna rajiki mappanre dalenna uleng Ramalang. Tuhassau amma yati ta'ami karrabah. Pappada iyaro narekko mappera manekki, ele-ele ipanre manutta. Ini ya, maselaki narekko ele ipanre manutta. Ya, terutama narekko engka tau mappera bekku. Masalaki narekko mani, ini tak ipanre ele. Pada perumpamaanna iyaro. Ala iyaro perumpamaan, maka ternyata iyaro mappanre enneng uleng ramalangnge, samma saqilatun, majeppu maserro malebbi, tabbukka dampona Puang Ta'ala. Jadi, narekko weddingngi, ya, appanreki, ya, tassiddi tau tuju eppa sapi, jadi eppa tau, jadi eppa nina, nappa tuju wettanna, makke'na, genne'ni siddi sapi, wedding mappabuka, terima. Jadi, tinggal termasuk ikan tania kan. Meloki maga mappanre siddi poppa sapi bettuanna ya sapi. Jadi masa dikira. Jadi ini yang kana maga. Naseng kita melo tabbukka addampenna Puang Ta'ala ri lalenna iye uleng mapaccingnge. Ya, mamareka barakkana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim. Wa qouli hadza wa astaghfirullah wa atubu ilaih. Jadi, ada di mana masih hadir? Ya, massamatta we mappuasa, ni jadi nassamatta we mabbukka. Aja nakasi salah. Ya, bahasa Pak Mustafa, ya, de' nagenna puasana matu, matu maloppo. Jadi sini kemakan de' nagenna puasana. Genna, biasanya siuleng, wedding 22, wedding 29, wedding 30, wedding 31. Gangkanna wettunna, ya, Presiden, ya, iya, Abdurrahman Wahid, Ketua NU Hasyim Muzadi, ya, Profesor J. Syamsuddin, Ketua Muhammadiyah, yobbi ko Jusuf Kalla, ya, ciri, weddigga, weddigga, Pak, siddi aga, tu malleppana, assiddi ko. Nasaba iko na organisasi terbesar, Muhammadiyah terbesar, apa NU nomor 2 terbesar di Indonesia maupun di dunia. Ya kan, weddigga ngaseng. Makkedai Kiai Haji Hasyim Muzadi pole NU nennia Profesor J. Syamsuddin pole Muhammadiyah. Pekko carana Pak Wakil Presiden, pekko carana? Nasaba iko naseng NU nonno ko cedde. Iko naseng Muhammadiyah enre ko cedde. Jadi pada ko 5 juta, 50 juta ditangki. Iya, makkeda enre ko cedde. Tu siruntu 45 juta, nonno ko 5 juta. Ada makkeda ya, sini saja juga bisa sedih. Tania, de' namariga berbeda, nasaba tania persoalan ibadah. Iyana narekko sempajang assarae melo ikurangi mancaji tellu, iyana bahaya. Tette iyaro, namo berbeda tau malleppa tette matoi 1 Syawal senna. Baik malleppa matu tanggal 22, 1 Syawal senna. Baik malleppa 23 matu, 1 Syawal senna. Jadi jangan kasih salah gara-gara iyaro salah perangi. Aja nengka polisi. Muhammadiyah malleppa mariolo, sellengnge malleppa mariolo. Wah, ini nangka Muhammadiyah selleng. Jadi kan memang sekali perlu dipahami, ya, selama ini makanya sebelumnya, ya, dia negara segar-gar, ya, ya kan masa pikir hadir, ya, alhamdulillah, ya, kuat belawa, ya, saya kita masa, selama ini kita iyaro, wawanna to selatan, ya, orang selatan. Naita makkeda assedingenna selleng makanja ya, assedingenna. Mamareka barakkana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.